Tubaramuze tumwe tubagumbira bakunzi ba Ivyacu TV, mwe mwese mudahengeshanya kuba kumwe natwe. No munsi tugiye kugaruka na cyane cyane ku bugeni bwa Big Farious, aho tugaruka cyane cyane mu kuri uyu wa 25 z'ukwezi kw'indwi, umwe mu minsi idasanzwe, umwe mu minsi twavuga yuko hari amateka muri Buja Flava. Turaba bimwe n'ibindi vyagiye bivugwa, na cyane cyane ko tuja kuja mu muryango indani wa Mugani Desire, ariko kandi tuje n'inyuma yawo, kuko turabira hamwe bamwe n'abandi bagiye bavuga iki kuri buno bugeni ndetse n'ino sabukuru y'amavuko. No kuvuga yuko igenekerezo rya 25 z'ukwezi kw'indwi ari wo munsi Big Farious asanzwe afise isabukuru yiwe y'amavuko. Umunsi rero yahuje n'ubugeni bwiwe, aho yagize mariage n'umukunzi wiwe twavuga ko bamaranye igihe, kuko kuva mu mwaka w'2007 mu mpera, w'2017 mu mpera, nibwo byatanguye kumenyekana ko bari mu rukundo. Mu mwaka w'2018 neza na neza ku itegerekezo rya 24 z'ukwezi kw'icumi bagize dot. Neza na neza kuri no genekerezo rya 25 z'ukwezi kw'icumi, z'ukwezi kw'indwi, nibwo bagize mariage imbere y'Imana, nyuma y'uko bari baragize mariage imbere y'amategeko ku igenekerezo rya 24 z'ukwezi kw'icumi mu mwaka wa 2018. Big Farious inyuma ya mariage yanditse kuri page yiwe ya Facebook amwe mu majambo akomakomeye, yagize ati: "Notre mariage a été une journée remplie d'amis, de souvenirs et de plus d'amour que nous n'aurions jamais pu imaginer. Merci beaucoup d'avoir contribué à rendre cette journée encore plus spéciale." Mu majambo y'ikirundi nuko twavuga yuko yavuze ati: "Ubugeni bwacu bwari ubugeni twabonye abagenzi benshi, twabonye amasouvenirs menshi, mbese abagenzi batweretse urukundo tutibaza yuko rwoshobotse yuko rubaho." Ati: "Ndashimiye mwebwe mwese, umwe wese ku giti ciwe, ku ntererano yatanze. Wari umunsi udasanzwe, une journée très spéciale." Aya n'amajambo Big Farious yagerageje kwandika. Ariko kandi umwe mu baririmbyi ba Empire Avenue, nawe si uyundi ni Miss Erica, nawe yari yanditse umwe mu butumwa yipfuriza Sat-B ndetse n'umuryango wose kuri ino ntambwe bateye, ati: "Ndabipfurije ubugeni bwiza, Big Fizzo na Kimana Stein. Uhoraho aze abubakire imyaka yose." Ubu n'ubutumwa Miss Erica yashize kuri status yiwe nawe ya Facebook. Nka Ibyacu TV nyine twategeze kuba tugira kugira ngo tububahe namwe mube mubonayo. Iki ni kimwe mu kintu cyerekana yuko Empire Avenue ndetse na Bat Boy kuri uno munsi bagerageje kwerekana urukundo rudasanzwe ruhari, kuko ubanze kububona Miss Erica asanzwe muri Empire Avenue, ni zimwe muri label twavuga yuko na Bat Boy zisa n'izidahuza cyane, ariko kuri uno munsi byagerageje kwerekana yuko atagwanko na rutoyi ruhari, kuko si we wenyine yagiye ashikiriza buno ubutumwa bw'urukundo ndetse no kwerekana neza na neza yuko bari kumwe, kuko ndetse na manager wiwe yagize ashikiriza bumwe mu butumwa nabwo nyine twavuga yuko budasanzwe, aho yipfurije Big Fizzo ubugeni. Akaba yaranditse mu rurimi rw'icyongereza ati: "Happy birthday, Big Fizzo. Congratulations on your marriage and all the best for your future together. Enjoy every moment of your love life." Tugerageje kubishyira mu kirundi nuko tuvuga ati: "Isabukuru nziza, Big Farious, kandi ndabashimiye kuri mariage mugize." Ndati muryoherwe n'ubuzima bw'urukundo mugiye kwinjiramwo. Ibi vyanditswe na Nzeyimana Ismael asanzwe ari manager wa Empire Avenue. Iki ni cyerekana yuko urukundo ruhari hagati ya y'aba bose, bivuze Empire Avenue ndetse na Bat Boy, aho ubona yuko runo rwabaye rumwe mu rukundo rudasanzwe bagiye bagaragaza, ndetse berekana yuko ata kibi na kimwe kihari, ahubwo bimwe mu bintu biba bigenda vyerekana vyo bishobora kuba biva mu bafana mu vyerekeye gufatanya mu bikorwa. yuko atanumwe ari kure y'uwundi. Si uyu wenyine gusa bagerageje kuba bashikiriza inyuma ya bugeni, kuko na Nzeyimana Toma, benshi mwamenye cyane nka Mukombozi, yanditse ati: "Urugo ruhire, mon grand frère, musicalement et solennellement. Naho ntabonye ubutumire, byanezereje cyane kuba uyu munsi ushinze urwawe, kuko byarangora kugira mariage grand akiri célibataire, nari kuba nsimvye urwego. Ubu nje nanje uranyugururiye imiryango kuri Mukombozine." Hanyuma Madame la Bofreze Akimana kibera mu mutima wa Mugani Desire: "Karibu mu muryango wacu, uraduhimbara, turagukunda, tuzokwama tuzokwima ico tudafise, ntituzogucana naho inkwi zizoba ziheze, tuzopfuma tuburare tugupane. Imana ibaje imbere, hasta la victoria siempre." Hari namwe mu majambo Nzeyimana Toma, benshi mwamenye cyane nka Mukombozi, nawe yanditse ku vyerekeye buno bugeni, aho akaribisha cane cane Akimana Sein mu muryango, kuko Big Farious nubwo yavukiye mu Bwiza, ariko neza na neza iyo yaje ava ni Makamba, igisekuru ciwe kiri i Makamba, aho na Mukombozi asanzwe avuka. Rero kuba yaranditse buno butumwa nta kibi kirimwo namba, ahubwo ni kimwe mu bintu bishimangira. Twizere none yuko koko Mukombozi nawe agiye gushitsa bino bintu yanditse ati: "Nanje Mukombozine vuba hari ikintu ngiye kubereka." Reka rero tuvyitege, kuko niwe yavyandikiye. Dusanzwe tuzi ko Mukombozi kuri ubu atari mu gihugu, ariko nawe asanzwe afise umwana. Ariko reka rero tugaruke cyane cyane kuri buno bugeni bwa Big Farious, natwe tuvuga nka Ibyacu TV ati: "Urugo ruhire." Yego, urugo ruhire rumwe, Imana ibaje imbere, na cyane cyane mu rugendo mwatanguye, mu rugendo mwatanguye kuva kera, ndetse ibikorwa uko byari mubandanye mubishira, na cyane cyane yuko ubu musizemwo Imana. Kumbure Imana nayo izobibafasha, hanyuma mushike ku yindi ntambwe, intambwe nziza kandi intambwe yo nyayo, kuko ibintu byose bigiyemwo Imana nta kibazo ariko bidashika. No kugira no yuko uno Akimana Edith Stein asanzwe ari umugore wa Big Farious, akaba rero bari basanzwe babana nk'umugore n'umugabo, kuko bamaze kuba bandikiranira muri leta mu mwaka w'2018, nk'uko nabikubwiye. Big Farious si uwa mbere rero baravyaye ko umwana, nubwo asanzwe bari bamaze kuba bavyarana umwana, ko Big Farious bisanzwe bizwi ko afise abandi bana yavyaranye n'abandi bagore, ariko kuba kuri ino myaka 40 na ashinze urwiwe kandi akarushinga muri leta ndetse n'imbere y'Imana, ni ivyerekana yuko agiye gufata kamwe kandi yacaguye ataguhengama, kandi agiye gukomeza ahantu hamwe. Ibi rero reka tubimwipfurize yuko Imana ibaja imbere kuri ino ntambwe bateye. Kumbure nawe uriko uradukurikirana, nizeye ko nawe ugiye gutera intambwe kugira ngo ureke kuzuguma ufatafata. Reka ndagushimire rero, gira subscribe kuri channel YouTube yacu, ndetse unagire like, ugire comments hariya munsi kugira ngo tubwire nimba mwanezerewe cyangwa mutanezerewe. Ariko ndanakubwira usangize ino video nimba koko yakuryoheye, tubwire nimba itakuryoheye ntacyo twohindura kugira ngo tubandanye kuguha ibintu bimeze neza. Ibihe byiza rero mwese.